Kardom, adap abirta along pen neli Claret Beypi, non birta angton pen arju-ik tha. Kedamtang niphai hini arni Upper Daihori Men Hanse pathu aklam along dangni lapen dangthrok amotor kedo atum aphan an ningkan arjong sitame thangnat kesung keboi kephopon pedetji aphan lapen kejokponji aphansi bangso Centenary Jubilee mate ningkan 100 kechok amen pen Arnam kachardompi seroi ajai mek kedengpon. Bangso ajai mek along mei kachepahemphupon Rilipson Singnar, Assistant Pastor, Daihori Number 1 Baptist Church alangli ahin pensi mei chepahemphupon. Bangso Jubilee Committee atum Chairman, Sub Committee do-an lapen Jubilee apharman Financial Sub Committee do-an atum sitame chingki chingvaipon. Daihori Number 1 Baptist Mondoli along ningkan 100 kechok Centenary Jubilee labangso arni nangkeleji abangke non hetjonglo, February achiklo tarik 5 pen tarik 7 an nelitum along 100 years Jubilee kapemanji aphansi labangso aphuthaksi nelitum isi hini, laso isi isi aprogram enponlo. Lasi ningkan kecheng ahut pen bangso amei along aluhi aman pen penang an pastor lapen deacon atum mondoli along klem kedam rappet kethe keding do-an pusitame chetongdun. Lapen Arnam alam kethan lapen gari motor ahirjume kehangpipon lake NKBA Evangelical ke Jimon Ingti pensi hirjume hangpon. Anparta jasemet bangso ajai mek kedengpon lake non nangkeleji Thangthang niphai 5 arni nithom apharman Daihori Number 1 Baptist Church ningkan 100 kechok mate Centenary Jubilee kepleng mondoli ke-e ajai mek ketalon ponji aphan pusi Assistant Pastor Rilipson Singnar mate Chairman pen pachinipon. Daihori Number 1 Baptist Mondoli pen labangso hem konglong lapen ke dangni akong kelong he Arnam kardom asai kedengpon lake pining an ke nelitum ningkan nithom kechoklo. Atheke gari mot punon ba ajat ason punon sitame ilitum ke Arnam pensi kelong akhi. Apotsi kelong an ason pen tame Arnam aphan along pithe nangji. Athe hastro along pulo, Sarlamthe along pulo, nangkhi pen le Jehovah along pithe not. Laso ateng pensi nelitum pini kelong an ason pen sitame Arnam aphan keloji lapen Arnam along pitheji aphansi nelitum laso asai tame dengponlo. Apar tame nelitum 1926 aningkan si nelitum Daihori Number 1 amondoli elo. Lapen non la February tarik 5, tarik 6, tarik 7 lo tangte nelitum ningkan 100 kechoklo. Lasi isi abangke la ningkan 100 kechok nelitum Arnam along kepitheji aphansi nelitum labangso asai abang tame nelitum kedengpon. Lasi pini nelitum kephapon abangke Rongmonghat Baptist Mondoli pen pangchengsi ladak nelitum Daihori Number 1 an la langroi, langjeng isi, mane arlok isi mondoli 78 aphan si nelitum hanglo, sithi hei tame pilo. Pen ongdung atum nelitum along nangchetongdunlo, pen nangchetongdunde atum tame dolang. Sitame nangchetongdun atum an aphan tame nelitum Daihori Number 1 Baptist Mondoli Centenary Jubilee Celebration Committee hoi pen alanglitum nangchetongdun pas tame neli akero pilo. Pen akaprek atum tame kaningjeji dolang apotsi neli hir pen tame lansi ningje chotlo. News report, KTV News. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Koilamati ahavar pen kahelo kilometer 18 sose Upper Daigram Lokhiram Rongphar arong along Nejai Dip alunjir kimi Jameson Rongphar pen ketok Chandan Chaliha pen kechengsi aphong Karbi alunjir kelun pen Arkoi achiklo niphai 2 arni ingpu pontanglo. Lunsepo Chandan Chaliha alangli inut Assam Borpathar asor methang Assamese alunjir ta kadokave jirkep suse lun ponsi All Assam chethangphlu panpinlo. Lunsepo Chandan Chaliha alangli methang Assamese alunjir kelun pen anparta Karbi alunjir ta All Karbi Anglong lapen nihang nirep along anta kapachethangji aphan ning hangpik pu ajoine nongnam kachethang klong inut lunjir lapen tomo ketok chot kali, lun ta kelun abangphu Upper Daigram Lokhiram Rongphar arong amekar Jameson Rongphar Nejaidi pu alun tokpisi laso alun kelun abangphu mate Assamese alunsepo Chandan Chaliha alangli kechengsi aphong Karbi alunjir Nejaidi alunjir ingpu ponsi rat athengno vanpisi ke-ongdung arat atum alun kejume karjudun atum aning arong chipidun rinti. Along nangvangji pusi ne nangchonghong kormandu. Kaiketa ne nangphan Nejaidi along nangvangji pusi ne nangchonghong kormandu. Kaiketa ne nangphan. Laso alunjir Arkoi achiklo niphai phli Bhomkuru arni Hunmilan Saint Production YouTube channel along langpon longpo. Laso alunjir prapjin pen video album kimi kangpu ponthuji aphan Upper Daigram Lokhiram Rongphar arong malom inglong lapen langroi langjeng langmepik. Lasi mo Nejaidi alunjir video album shooting ji seta adim aklong nahok le dam seta shooting adim dorphlup do. Lasi Karbi alun alam ansose methang adet ahavar pen chenglok pirthe adang along anta kepachethangji aphan kachinghon kethek kere man pen kedo kethe keding abangphu bangphi atum anta nangcherapdun tha pusi pherangke athengno Upper Daigram Lokhiram Rongphar arong arat atum choningri padopon. Media atum keme choro parpiklo. Karbi alun kimi kangpu pon dolo. Niphai hini apor, niphai hini arni ahut. Lasi labangso alun ketok pon abangke neli lo, neli men lake Jameson Rongphar, neli dak Upper Daigram pen lo. Lasi alangli lun kelunji aphan aning hangpik. Lasi neliphan nangchethanlo, lasi Karbi alun nangtok tha. Pen ajok neli do-i pisi non amat ijir tokpilo. Lasi alangli puthulo mo ajir kaprek sitame tokpon tha. Kelunji aphan aning hangpik, lasi alangli nangpulo. Lasi neli sitame alangliphan ketok pipon pon aphan abangke bor-i piponpo. Lapen alangli sitame kelun ta alangli aning hangpik apotsi alangli ta bor-i piponpo pulo. Lo mane lun ijir jirni itum klempon pen release pen jongsi alun mesen lapen alun ta chethangpiklo pulotangte neli ke nelitum methang amatsi video album kaselamji aphan ta project abangke kemangpon dolo. Nilip pen Semingti Kathar, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.